Hello, loiti ho na damjingo hinam. Tunihin Korean action thriller movie Hard Hit Kiti 2021 ko market release su onasay kitaw hite. A film ki parachun mi ho sata Bank of Busana manager siyong kiti pats ahong kimun ama pa hi na tonga achi go na achun. Achanu hain le achapa minji na tonga achi masanga skula tha ding ati in amo pa chathum ahong kilando tawve. Gari sunga siyong atawlu na chun thilnam kidang ta khat na zan ama panjong kay mama ka hi mai thei a hi atin azinu chu akimupin hilai mun da thlan amo jong anikipa do tawve. Chamkha zawa gari sunga chun phone honging tan siyong injong achunu ko ma phone chu lan tin a saita na hi le achanun kay phone a hi poi a hinti phanin siyong in gari sung chu avele len phone khat namun ama panjong driver pa hinte tin phone chu alan ana ho pi tai. Phone na aki ho pi pa her kha lo a hi wanga nagari chungchang thu ka he etia a hin se chun siong en scammer ho hin te tin phone chu a koi ta na hi le phone na wallpaper chu a zia cha te lim an hi phanin ama pa jong alung adong le jeng ta na hi hichilim chungchang chu siong en achanu hai na dong ta na hi le achanu na hin don bun in din kuma na on lo zia family vacation ka chi naw lim a hi chuki zong le kanu profile picture hi tia a hin sei zawachun hiji phone chu koya a hidem tin siang chu ana lungdong tai chu zawa phone chu hunging kinin siang in aki ho pi ta na hi le aki ho pi pa chun siang chungchang ana to na mun ho gai gai chun ana hetan ama pa na hin sei kit na chun nagari sunga sensitive bom ka koye I ham tia a koi koi gari chunga ko na kum lo wa hi le pu ke ding a hi tin a hin sei pi tai hitia hung kisai siong in a za chun zawthu hin te tin imana sa lo chun gari chu a hin tol din gas station a hin pho wa thau thun ding atia akum la agu na chun phone chu hung kin in ama pan jang ho pi ta na hi le gari sunga thilnam ki dang ta kha chu na za am tia a hin se aza pha chun siong jong akichatan I ham tia gari chunga ko na akum la a hi le second ka a acha te ni ato na gari chu po ki a thihun ding a hi ti het pha chun anakum thangam tapoi chupet ta gas station na tongpa cho hong pengin gari chunga ko na kum thlan lang thau ki thun gangin tia a hin se chun siang akum hla ngam lo pha nin na tongpa chu sum apin nangin ni thun pi in tin ana seita na hi chuzawa siang in gari a hin tol kit na a phone na aki ho pi pa sei dung zu ya chun ataw na noya bom a chu a hin tham khatan siang zong ana ki cha hle jing tai hichia aki ho pi pan ka koma detonator au min iham tia police on het sa hi le kami epo ke ding a hi tin ana sei kit tai aki ho pi pa chun 1.7 billion won ka account transfer hin bolin chuki jong le 960 million won ke sa ka de tin a hin sei ta na hi le siong en a hin don bu na sum chu za chu hoya kala ding ham ka nei poi tia a hin sei chun aki ho pi pan beng len ta khana manager hi a ala na ding ha pon ti tin a hin sei kit ta na hi chamkha zawa achapa ho school ahung thun wachun museum aloi ho akom langa chun ahung tawve apa in inzo langa gari chunga ko na kumthla loading a hi tia na sei pi lo se in chupet ta siong in achapa gari ako na akumthla loading a chun ana sei in hilai muna chapang ho zo si jong chu anano do tai apa ni pi hin bolding ham ti acha te nen ana he hon pon hichi a phone na akho pi pan na cha te ni ko ma tai pi ham ti chu sei pi in a hin di pha chun apan jong acha te ni koma itaw na noi uwa pamaki kami tia hin sei pha chun acha te ni jong anaki cha hon tan a hi chomkha jawa ana to bom pi ho khanin ki chata in siang chu phone hin bolin a dan chu amo pa cha thum ki bol na tabanga ana to bom pi pa jong chu phone a ki ho pi pan ana bol a hitai achuti phanin ana to bom pi pa namun chu adong in amo jong hilai mun chun ana chi tawve chuzawa ana to bom pi pa hong ki mu pi na achun azinu to ana bom huntan hichini chu azinu adinga ni khupoi mo ta hi je achun bom ki kam thu ho chu ana ta san pun gari chunga chu kumthla te te ding atita na hi le siang in lungning ta chun aki ho pin gari chunga ko na kumthla lo ding achun ana sei pi tai hichia siang a garin lampi ana block ji chun pasal khat na hongin ahung lung hang ta na hi le siangin jong a gari chu a hin nung tolin mun khana ana kham tai alang khana ana to bom pi pa ji nun anga zolo pha chun gari chunga ko na chun ana kum thata na hi le agari hon cho pu ke en aji cha hon chun ana the hon ta na hi
Hichi bampo ki ako na chun ataw na noi uva bam aki kameti thu chu amho pa chathumin jong ana he tawvin ana ki chahle jing tawve chuki jong le bam apo ki na ako na thi hal khat myunjin amala ana ki phuji chun athi ana halon hle jing tan a hi achapa na ki su kha na adawlala na asa awala apen gin siong in aza chun phone a kheu pi pan sum diman a hin bol chu pi ding lung ana gyal tai ahin chima sanga chun kachapa hospitalin poi inge ahin ti achun phone a kheu pi pan na chapa chu athi la thitan ti atin adiman bol chu ahin chu sang betan inzo na to bompi athipan sum api ding ho zo si jong chu nangin na pi tha ding a hi tin a hin sei tai hitia ahin sei siong in zakit phat chun sum chu za chu kala do a hi le benga gin mo na nei ding a hi tin a hin sei ta na hi le phone a kheu pi pan na be account nga sum tampi a umeti ho zo si jong chu ka henai tin a hin don but kit tai achuti phanin siong in abeng ova VIP client hon invest a bol ova hi le interest tampi amu ding thu chu anuya na tong ho ko ma asai ta na hi le hichia VIP client hon invest abeng ova a hin bol wang ova chun phone a kheu pi pan demand a hin bol sum chu an hling zo nai pui hichun siong in anuya na tong ho ko ma chun abeng ova dinga VIP client holi sin that ding in asain ama pan jong abeng ova dinga client poimo pente chu a kheu pi tan client nu ko ma chun in khwa dinga one time investment chungchang chu sei ta na hi le ama nu jong akitai ke in zo ze ma chun ka gambi neu khanu ka zu hla ove hi jong le thil ho akibol ma sangen ka jipa to hung ki ho ta dinge tin client nu chun a hin sei tai ajuti phanin siongin one time investment chu apet pe na bol ngai a hi tia a hin sei client nun aza chun a hi mo se sun siong thu sei chu khat cha ananum tapoi chuzawa phone a ki ho pi pan sum chu kes akadei ma sai ni pi theina ding win na jinu chu bengin solen atita na hi le ama panjang bolding dang hello phanin ekawnga sumum zo si la do dingin ajinu chu benga ana soltan a hi hitia apet pe na sumla do ding thu a hin sei chule phone a ki ho nawwa achapa ka gen ajinun aza chun alung adongin alunggim hle jing tai hichun achanu hain to anu chu a ki ho sa ta na hi le anu ko ma chun ima ka ti po ve tin ana sei ta na hi apa chahuna chuti seiwang hunin anun gin mo na khana nei ji in police ho ko ma sei ding atita na hi le ajipan ana sei hi be in tin anaga atan kathu sei ho hi phaten ngain lang na sumla do ho chu ka sei namuna agatha in tia avela a hin sei kin achun ajinun jong athu sei chu anangai tan a hi alang khana police station achun bompo ke chungchang CCTV na vetau vina hi le bompo ke masanga anato bompi pa to siyong aki hawe ti cho heovin ama ni chu akina danin anagial taw ve bompo ke masanga siyong in agari anong tol amu wa ko na chun ama pa hin bompo ke masanga a he na hita atiovin chukit jongle ama ni ka a business a boina a si a siyong en anato bompi pa hiti hin abole ti jong chu amho loin anaging mo taw ve hitia agial wang ovachun CCTV footage akonin grenade bomb akile lu neti evidence ho kha cha anamo tapovin a hi halang khana siyong ajinu sumla do dingin benga chun ahung hlung tai a hi wanga aloi no mai khana hin ki pui ajipan amua ko na chun alunggim hle jing tan a hi ajinu benga sumla do a achi ka chun ahin khilan pi nun siang chu ki hopi din tin window hong ding chun ahung sei sei jing ta na hi le siang alunggim wal je in hichunu chu anano da in amho pa chanjang gari chun hilaimun chu anada thakit taw ve ajinun sumahin la do zawa chun phone a ki hopi pa sei dung zoin sum chu mailbox ko ma da thading in a seitan ichipet ta ajinu kom langa mi sang pasal khanin a hin nei lut amu phat chun ajipan jangkari cha tolin ajinu kom lang cha nai lut ta na hi le ajinu zalin hichimi sang pa chu police hon anaman taw ve siyong in hichi amua ko na chun ka in kovin ka hingdo taw ve tin a ta na hi le phone a ki ho pi pa chu anaham na lain police hon na ko chu thildi lo khat na bo kha taw ve tin a hin sei tai hichi a phone a ki ho pi pan bama po ke na dinga minute a hin sim su achun siyong te pa cha thum jong athiding en anaki gial taw ve a hi wangin amoho to na gari po ke 11
mi pi la a mailbox so anapu ke tai siyong azino anakisu khapon hi chizawachun phone a ke ho pi pa to akitha ho thei ken hun tan a hi siyong in lungim te in agari chu a hin tol phai kit tan phone a ke ho pi pa chun agan na thei chana sum chu a hin tha pi na ding uvin ana sei kit tan a hi hichipet alang khana police on CCTV avet naw wa ko na chun bompo ke na siyong gari chu amukin uvin hichi bompo ke na chungchanga hi siyong in a hen hin te atiuvin amuan jong hichi chungchang holding in mi ana sol tawve chuzawa siyong in anoya na tongpa phone a bola chun agial tabang lavin sumchu ana hlom hle jeng tan ama pa jong along han phanin hichi pa chu ana pho tai hichin siyong in phone a akhi hopi pa ko ma kanai zo si na hin tha na nge ka cha ti ni hla da in ati wanga chun phone a akhi hopi pan kasum diman ho abona alhin taka in namo vet po winge ti na hin sei tai alang khana achapa musin athi a halon walpha na chun athimil gutan thi lehin ki ka chu a hitai achuti phanin phone a akhi hopi pa ko ma ka chapa hospital a puima sauti ati wanga chun lungsit na bai helin athu sei chu ananu pi kit tapoi chupe te in amasang wa police gari khana hung ki khamin police pan siyong chu ki hopi ding ati ji in hung po de na ti ta na hi le police pa tu sei siyong in ngai labin achapa zo hospital a pui ding ati ji in gari chu hat te in anatol ta na hi hiti a hi pha chun police ho thu ki phito uvin siyong gari tol manding a chun gari tampi le helicopter ho chun anung chu a hin zui taw ve hitia na sata akidal to chamkhat zawin siyong gari police hon ana kol pha no wachun ama pan jong jam na ding ana hetapoi hichun officer pan siyong ko ma gari chunga ko na hungkum thading in asai ta na hi le siyong in adon bunin ka to na noi abam o me ka hung po do a hi le po ke ding a hi phone a ki ho pi pa sai dong zu ya chun hilai muna ko na ni sol do lo wa hi le bom hung ki me po ke ding ka pa chaw wa ka thi ding o hi tia a hin sei police hona za ubachun kidang ana sa le jing tawve chamkha zawin bom langa specialist ho hilai mun chu hung hlung tawve hichun officer pan I ham tia siyong le acha ten garia hilai mun ada thla uwa hi le akap ding ubachun thu ana pitai chu in officer no mai khana hungin siyong acha te ni garia ko na kumla sa dinga hung se chun alungim wal ze in athu sei chu ana nompoi hichun siyong in phone na aki holim na ho a hin ve sa ako na chun thilum dan ho official nun a hin hetai thilum dan ho officer nun a het phanin aki holim na hon ngai na thei dingin waki toki le tui batol ho chu anapitan abana siyong in waki toki phone ko ma akoya aki ho pg paga ho pi ding atia hi le koima aham tapoi hicha chun message ka na hungin waki toki chu le manggang chalentin ahung ki sai ta na hi hichi a siyang milunggim pan bolding dang hello phanin waki toki chu a hin le do tai officer hon siyang umchan amu wachun kidang asa le jing tawve siyang te pa cha umchan hichipe na mi pi hon avet chi uwachun siyang in phone na akhi ho pi pa mila hin te ti again mo ji in gari hon chu ami ta na hi le akhi ho pi pa ko na gari hon ami again chu anazata na hi chuzawa siyang in mi pi hola cha ve na hi le pasal khat ko hem khat ta phone na akhi ho cha amun police ho ko ma he sa theilo a hi se in anamo vet tho tai hichun aki ho pi pan mo mi hi la chun hiti ho tabang na tu loading a hi tin a hin sei kit tai phone na aki ho pi pan siyang ko ma tu nya pat kum gup masang benga na na to na chu gel do en tin sei ta na hi le kul chu hong minin dan chu hi chipa to aki ho mat na thei loading a police on signal ho ana khaw hidan a hitai hicha officer nun phone na hin thu machun sum demand bol pan phone na hin pi chu siyang an anapilovin ama pa zo chu anapitan a hi chuzawa bom squad ho hung thunova gari chenga bol naw wachun bom chu amalang sit buwa ki koi a hi ji in achati ni chu ana hoi do tan hiti hi ji chun achapa chu janding in ana pui taw ve officer nun hain apui do go na chun sniper in apa adoya akap go na mu pha nin apa ada thazo tapon amalang sin chun aki chom lu nin atauta na hi le ama nu jong apa tabanga hilai mun chu ada hla thei loading a hitai hitia chanu a apa na mu chun alung anom mo in ipidinga hitia na hamtin achanu adong ta na hi le achanu na hindon bunin sniper ni pi a bol thei ham ka he e hichi ji achu hilai muna na thi ding kadai lo ji ana ko ma ka a hi
Alang khana officer nun chapang nu sniper na doi ji uwa ki cha hi tin alung hangin officer pa ko machin asay tai. Officer pa na hindon bunin siyangin mi to phone na ki hawe ati chu phone na koima to ki haw na umpoi thil zo si hi ama bol ama thil gon hinti ati tai. Aban sina G1 kiti pasal khanin siyang ko upa a hi ati ji achun police hon siyang aki haw pi a achanu a hin thado na thei dingin G1 chu a hin sol taw ve hiti chun chom kha zawin phone hin bola siyang hin ki haw pi ji G1 kiti pa a hi ama pan jong a hin he da chun alung hang hle jing tan a hi siyang alung ha na G1 asong khola ama na chun G1 in imacha kho sa ding ka nei tapoi bom ka me pu ki a ibona wa ethi thewa hita ati achun siyang ataw thon sum na demand zo si kapi ding na hinai ka chanu be ni thado pe na ti achun pha chom khana dingin bom chu deactivate ana bolin amanin hilai mun ada tha amasang hun achun bom chu activate na tha bol kit tai hilai mun ada tha amasang achun siyang ko ma bom hi apu ki na ding mini som lage bowa na ka koi a hitai hichima sanga chu sumho zo si transfer na hin bol lawa hi le na chanu hi thiding a hi ati in hilai mun su anada thawon tai G1 in chapang nu anapoi da chun police hon thildang ima ana kholbe atapu ve hichi a milunggim pa siyang alunghan le alunggim walje chun gari chu anatol do ta na hi le police ho tampi in anung chu anadal taw ve alang khana azinun siyang chan TV a vena ku na chun a in kute ka hi et ya pasal khana ki mu pia chi pa chu anaw pa a hi poi ti chu police ho ana he sa tan a hi wangin ana vai ge tai G1 in hilai mun chu ada thlan ana ki sel mang ta na hi chamkha zawa siyang in abeng wa superior pa phone a bolin thi lehin ki ka a hi sumni man sa ina ti achun khat pa na hin nu pi ta pon chuki jong le siyang ko ma permission lawa client ho ko ma sumna na la ji a fraud case ana ki bol danding a hitai ti aza chun siyang hin ki nep na anai tapoi chu in siyang in azino phone a bol kinin sumanai zo si phone hin bol ji pa chu a thot dingin ana sei ki tan a hi abana siyang in phachi sa kumgup masanga thil so ho agyal do na thei dingin G1 in mun khana chun ana ko tai hichi chun phachi sa hung ki mun kumgup masanga chun siyang hi biang khana na tong mai mai chu ana hi in a hi hichi beng chun marketing tactics aza za na pudo uvin chemical factory khana na tong ho invest abol sa taw vin a hi le chom kha zawa market crash ahung hi phanin hilai muna invest bol ho zo si chun asumu anung mu tapo ve amo ho la chun no mai naw vop kha sum ki khol zo si jang chu ananung mu tapoi sum nung mu lo ho siyong en ki thopi hiala chun evidence ho zo si anasu si in hichi fraud ki bol ho chu ana sel gu ta na hi le hichi ho a bol zal chun superior pan ama pa hi benga dinga branch manager promotion ana pitai now vom nun sum invest a bol ho them khat be anong mu thei ding ham tia siyang ko ma hung taw tho wanga chun siyang in anadon tapon hichi now vom nu chu kuidang hilo G1 ki tipa ji nu chu ana hita na hi hiti a hi za chu G1 hin a jinu adinga aphu a hin la a hitai sin hung ki hialen G1 le hain gari a hung ki tol na hon na chun koi ham khan in G1 chu phone a hin bolin ka account wa billion izan ham khat won a hung ki transfer le ati a chun G1 in adon bunin phat ma sa fraud na case chu kin ka zo ji a summulo ho chun sum anung mu a hitai to hi summu se sen hin khuta aman ding wa hitai tin ana sai ta na hi chom kha zawa siyang phat ma sa chemical factory na langa ahung na chun banga abeng uvin investment fraud abol awa ki phin na anei ho okita chu amutan abana achanu gari chom khana aki hen amu achun chanu phachi sa athil si tampi kana bol chi in ningai damin ati in hichi thil si abol ho chu tua hi achunga hunglung pan a hitai hichi pe ta chuna ko ma G1 ahung in a hi le si yengin ngai dam aki thumin invest bol namuna sum nung mu lo zo si nung mu na dingin ki thupi ngen ningai damin tia asai wanga chun G1 ananom tapoi G1 in a hindon bunin hichi fraud ki bol sum ho nung mu na dinga casino to ke si za nam khat ka bol hna bank izat ham khana sum nung mu na dinga loan ho kala huna ko na chun cham khat zawen kai ni jong ka gen the mama honin sum la na ding ka he hon tapoi
achuti zia kazi nu ama le ama anaki thatna ahung ping lo lai ka cha ta chun anathi bom hun a hitai hichun jiwanin nachanu ko ma bompu ke sa ding na nublawa hi le tuila a tolu ni na ti achun seongin jong tuila ana tolu ta na hi le gari chu ana hlumlut gutan jiwan chu ana thimil tai bama po ke masanga seongin jinwu chu ki thupi ding atia hi le ana ki thupi zo tapon chamkha zawa bama po ke achun seong ama le ama na ki hu to in jinwu wang a hin kho ana bei tai police on seong ahung hu do zo wachun jinwu chung chang cha dong ta na hi le athitai ti chu a hin sei pi taw ve hichithil so zawa ko na chun seong a hin khoman a ki hialin investment fraud na victim ho zo si ke thopi ding atin ana to na beng uvin thil phalo a bol chule aman evidence asu mang thu ho zo si chu sain proof hi zong le ama pa thu sei ho a ko na atai pi ham ti chu he thei hung hiding a hitai lasina gari a hin tol na chun a superior pan phone a hin bolin fraud victim a case aban achal be lo na ding a chun promotion na pinge holda komentia a seiwanga chun atu chei chu ngai lovin a superior pa phone chu anakoi pi tan sumnung mu lo victim huwa dinga thudi justice akipo do masang sin a case chu nga lo dingin anaki gel hatai hiti chun tu nya dinga Korean movie numta 2021 a ke release hard hit kiti in seu chu hi chan hin a ki chai tai isei sungo ba sei hil sei wal sei lingla lo ma hi le aneki athiam to ni ki ngai dam to chu hitin hitio ta bang thu sim ngai nom owa hi le subscribe bol ho la hon subscribe mana bol hitin like share comment jong ana bol hite thu sim hung ki ablon ho ninga ni gu ma thin ting le hype bol ding ana hei pang po hite abana thu sim ngai ta to ki mu to ma sang vin ana dam sia sia lo hitin hichi thu sim hi jingka na ngaya hi le jingka pha suna na ngaya hi le sun pha zana na ngaya hi le mang pha